Di tengah cuaca yang nggak menentu kayak gini, emang kita lagi rentan banget terhadap serangan penyakit. Salah satunya flu dan juga batuk. Imunitas menurun, daya tahan tubuh melemah. Nah, untuk mengatasinya, solusinya ada madu gurah dari Darushifa. Ini bagus banget untuk meningkatkan daya tahan tubuh sekaligus juga mengatasi flu dan batuk. Karena kandungan herbal di dalamnya selain madu yang memiliki berbagai manfaat, ada juga jahe dan juga propolis. Madu gurah ini sangat aman dikonsumsi karena sudah berizin BPOM RI, dijamin kehalalannya dengan sertifikasi halal MUI. Kamu bisa memesannya di toko herbal, toko online, ataupun juga apotek terdekat.